Huijak koktwmani bisingtwi Agartala Guwala Bosti amchaini Ranjan Kumar Royni nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma manwini brown sugar kotra. Patimungo nokphang Ranjan Kumar Royno arrest khlaikha police. Abo hai kheno khoroknwi sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Paithago koktwi salo police remand sanwi borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Sal phaikha hwnkhe no salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai koktwi salo NCC thanao kaisa huijak koktwma sokphaimani koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no phekmungni manwi khwnwini naitukmungo ongkhorkha police. Paithago Ranjan Kumar Royni nogo raid khlaiwi manjakha 1100 gram sindhi kwran tei kwbangma manwini drugs kotra. Paithago koktwi salo police remand sanwi bono Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. গতকাল সন্ধ্যার সময় আমাদের কাছে একটি খবর আসে যে গোয়ালা বস্তি এলাকায় জনৈক রঞ্জন কুমার রায়, সে ড্রাগস ব্যবসার সঙ্গে জড়িত এবং তার বাড়িতে huge quantity drugs store করা আছে। সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা আইন মেনে, এনডিপিএস আইন অনুযায়ী আমরা রেড করি এবং রঞ্জন কুমার রায়কে পাই এবং তার কাছে 1100 গ্রাম ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া যায় এবং প্রচুর পরিমাণে হিরোইনের কৌটো পাওয়া যায় খালি, এবং বোঝা যায় যে সে এই ড্রাগস ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত এবং তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি, থানায় নিয়ে আসি, একটা NDPS case register করি, তাকে আমরা রিমান্ড চেয়ে আজ কোর্টে প্রেরণ করব। তারপর আরেকটা ব্যাপার হচ্ছে, ওই পরশুদিন আমাদের কাছে একটা এফআইআর এসেছিল যে কুমারীটিলা এলাকায় এসসিইআরটি কোয়ার্টার কমপ্লেক্সে যে কনস্ট্রাকশনের কাজ চলছে, সেখান থেকে বেশ কিছু নির্মাণ সামগ্রী চুরি হয়ে যায়। তো সেই অনুযায়ী আমরা দুজন ছেলেকে অ্যারেস্ট করি এবং তাদের ইন্টারোগেশন মূলে তাদের থেকে আমরা বেশ কিছু রড এবং সিমেন্ট এগুলো রিকভারি করি। তাদেরকে আমরা আজকে রিমান্ড চেয়ে কোর্টে প্রেরণ করব। তাদের নাম? তাদের নাম হচ্ছে গিয়ে মরণ দেববর্মা এবং প্রভাত ধানুক। বাড়ি কি এখানে? মরণ দেববর্মার বাড়ি অভয়নগর, আর প্রভাত ধানুকের বাড়ি জগৎপুর। নেশা কারবারি যিনি, উনি কি করেন? নেশা কারবারি সে, রঞ্জন রায়, সে আগেও একবার অ্যারেস্ট হয়েছিল 2023 সালে ড্রাগস সহ, এবং সে এই ব্যবসার সঙ্গে মূলত জড়িত, কিন্তু বিভিন্ন সময় আমরা রেড করে ওকে হাতে নাতে পাওয়া যেত না। এইবার কালকে পেয়েছি ওকে, আমরা অ্যারেস্ট করেছি। কত টাকা ড্রাগস পাওয়া গেছে? এগুলো তো বাজার মূল্য নির্ধারণ হয় না, প্রায় 50-60 হাজার টাকার হবে। Abo hai kheno yang tei khaksa phaising laithangni phasula NCC thanao kaisa FIR khlaijakmani Kumaritila amchaio SCERT quarter complex ni cement tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisajwk sikorokni bodol hinwi. Patimungni koktwma manmani hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo o khoroknwi sikokno naitugwi arrest khlaikha police. Paithago police remand sanwi borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang.